Ja tere tulemast kõigile kuulama parempoolsete majandustundi, mis seekord on teemal, kuidas Eesti inimeste jõukus tehisaru toel kasvama panna. Tervitan kõiki, kes on tulnud siia Epic Solution stuudiosse kohale ja loomulikult ka meie kuulajaid-vaatajaid, kes jälgivad meid YouTube'i vahendusel. Koos valdkonna ekspertidega otsime täna võimalusi, kuidas jõukamaks saada, seda nii riigi kui indiviidi tasemel ja kasutades selle jaoks siis tehisaru võimalusi. Ja loomulikult me ei saa ka mööda vaadata AI või tehisaru või TI, heal lapsel mitu nime, rohkem globaalsest vaatest. Mina olen Tarmo Linnamägi, parempoolsete juhatuse liige, olen täna moderaatori rollis. Ja tegelikult, mis meid ajendas sellel teemal majandustundi tegema, on see, et AI-st räägitakse järjest rohkem. Järjest rohkem räägitakse selle kasutamise hüvedest, samas tihti on jutuks ka inimeste hirm tehisaru ees. Samas ma ütleks, et ikkagi prevaleerib arvamus, et tehisarust sünnib rohkem head kui halba. Regulatsioonid on juttudeks, eetilised küsimused, riigi ja Euroopa Liidu sekkumine või mitte sekkumine. Ja tegu on energiamahuka tehnoloogiaga, kuidas me saame sellest energiamahukusest mööda. Uudisnuppudest on olnud küll ja veel lugeda juba ka andmekeskustest, kes tahavad endale rajada oma väikest tuumajaama andmekeskuse kõrvale. Nii et kuidas me siia jõudnud oleme? Kas see on suurim tehnoloogiline muutus pärast interneti tulekut? Kas AI roll on pigem abistav või AI roll on pigem autonoomne? Kas jõukuse kasv on garanteeritud? Kas on märgata ka ohte? Sellest me siis täna räägimegi. Ja mul on väga hea meel siin ka panelisti tervitada, et hakkame pihta tutvustamisringidega. Ma ütlen kohe sissejuhatavalt ära, et võib-olla osaliselt minu laiskuse pärast, aga võib-olla ka osaliselt sellepärast, et teile näidata, kui tark on AI, on sissejuhatavad tekstid seekord kõik AI poolt kirjutatud. Ja esimesena on mul hea meel tutvustada president Kersti Kaljulaidi. Erakordne eestlane, keda iseloomustab julgus mõelda raamidest väljapoole ning tegutseda seal, kus muutus on vajalik ja võimalik. Ta on olnud Eesti esimene naispresident, keda tuntakse nii selge maailmavaate kui ka tugeva hääle poolest rahvusvahelistes küsimustes. Ent veelgi enam on ta olnud pidev eestkõneleja hariduse, teaduse ja innovatsiooni olulisuse teemal. Sealhulgas ka tehnoloogilise arengu rollist, rääkides Eesti ühiskonna kestlikkuses ja jõukuse kasvus. Tere tulemast! Tere! Võib-olla alustakski sellest, et avaks natuke seda teemat, et kuidas siis on võimalik teie arust Eesti inimeste jõukus kasvama panna, milline on teie nägemus sellest ja kuidas te sellesse suvestute? Et Eesti inimeste jõukus ei hakka kasvama, Eesti inimesed saavad oma jõukust kasvatada. Alustame nagu sellest asjast peale. Et me teeme asju, asjad ei juhtu. Ja me oleme olnud päris head tegijad, sest meil on olnud ka väga hea väline raamistik päris kaua, et kohe saime, nii kui iseseisvaks saime suhteliselt vabaturumajanduslikud reeglid ja siis veel ka hästi hea suure turu oma käsutusse. Ja mis nii viga. Aga siis sellel hetkel, kui sa pead hakkama midagi naabritest paremini tegema, et see lihtsalt enam ei kanna, et pluss peale selle palgakulud ju hakkasid tõusma, eks ju. Et siis me tegime veel mõnda aega üht-teist hästi, põhjusel, et me ikka veel ei olnud suutelised kokku kutsuma ühte tuppa 15 ametnikku, kes iga hea idee ära tapaks, siis sai meist digiriik, eks ju. Ja siis tuli veel e-residentsus, mida järjekindlalt aegalt malakaga ka taga aetakse, et teda ikkagi ära tappa, aga hakkama ei ole saadud. Nii et mingeid sellist asju me oleme teinud ja keegi ei ole neid meile teinud. Väljatud üks asi, mis minu arust meie AI diskussiooni kontekstis on hästi oluline. Need tehnoloogiad, millega me ennast soost välja sikutasime, tegid keegi teised inimesed. Ja see on minu arust ka AI kontekstis nagu hästi oluline, sest et minu jaoks ongi kogu see nutt ja hala, et me siin Euroopas ei ole korraliku AI-d välja mõelnud, et prantslased natuke mõtlesid ja niuts ja siis võttis ka keegi seal mingi osaluse kindlasti tahavad ära tappa, eks ole. Et see tegelikult on täiesti mõttetu jutt, sellepärast et ega siis Thomas Alva Edison ei saanud ju kohutaval kombel rikkaks. Rikkaks said ikka kõik need, kes aurumasinad tehastes elektrimasinatega asendasid, ehk et tehnoloogiline mainstreaming on nagu see. Ja meil on täna kõik võimalused Eestis seda teha hästi. Põhjusel ka, et meie üldiselt meie töötlev
tööstus on võrdlemisi vähe tegelikult täna tehnoloogiline. Samal põhjusel, et endiselt, kui sa ei pea nii palju palka päris maksma kui Soomes või Saksamaal on, siis tegelikult ei ole põhjust mehhaniseerida ja tehnoloogiat rakendada. Aga kuna meil on nüüd see palgainflatsioon on seal selline 6-7% kipub aastas olema, siis ma arvan, et need kaks asja, AI tehnoloogiate ja uute tehnoloogiate kasutuselevõtt läbi kogu töötleva tööstuse ja siis see meie kiire palgatõus, et see on üks meie võimalus. Aga siin on muidugi jällegi need piirajad ees, et meil ka ei ole elektrit. Et minu arust ei ole võimalik rääkida AI-st ilma elektrita ja minu arust ei ole võimalik rääkida elektrist ilma puhta elektrita, sellepärast et need ettevõtted, kes täna tegelikult põhilised selle maailma tegijad on, siin Google, Microsoft, teised, eks ju, nad on kaetud kliimalubadusega. Et ma ei tea, paljud inimesed teavad, aga Soome on poisike selle kõrval, et Microsoft ütleb, et 2030 ja Google samamoodi, nad on puhtad. Ja ma kahtlustan, et me siin mõtleme, et kuna meie ei tee rohepööret, siis keegi ei tee rohepööret. Et see on üks asi, mille peame korda saama, et mitte saastav elekter ja siis tehnoloogiline mainstreaming seal muudes valdkondades. Ja kas ma näen, et me seda täna teeme, siis ei näe. Et me oleme ikka, ma olen rääkinud kadunud kümnendist, see sõna on läinud käibele, see on selline sõnakõlks, aga ma täna soovitaks energeetilises mõttes kasutada väljendit kadunud 20. Sest see on päris naljakas on kuulata, kui me aeg-ajalt arutame, et kas meil on vaja 8 teravatti tundi elektrit aastas või 15. Kulla sõbrad, terves Euroopas on täna selline probleem, et meile ütlevad tehisintellekti ettevõtted ühte asja. Eurooplased, teil on siuke nõue. Andmed peavad asuma Euroopas sel ajal, kui me neid sööme. Aga te peate sellest loobuma, sest teil ei ole seda elektrit, millega me neid andmeid võiksime Euroopas süüa. Okay. Aitab vast sissejuhatuseks, on ju? Ja, suurepärane. Aitäh. Ja võtame siis järgmise panelisti. Järgmine panelist on Kristjan Korjus, Pactum AI kaasasutaja ja juhtivteadur. Ja tema kohta arvas AI järgmist. Tegu on mehega, kes ei pea tehisintellektist mitte ainult kui tulevikutehnoloogiast, vaid kui tööriistast, mis saab ja peab aitama Eestit targemaks, tõhusamaks ja jõukamaks muuta juba täna. Ta on üks Eesti tehisaru kogukonna eestvedaja, teadlane, ettevõtja ja visionäär, kellel on võime tuua keeruline tehnoloogia lähemale nii otsustajatele kui ka tavainimestele. Ta on seisnud selle eest, et Eesti ei oleks pelgalt tehnoloogia kasutaja, vaid ka loovarendaja. Ehk Pactum AI, seal on ju juba AI isegi ettevõtte nimes sees, et kuidas AI meid aidata saab praegu ja tulevikus. Tere, jah, 2 teemat tõesti huvitab. Mulle tundub, et see ei ole ka väga suur mure, et meie neid kõige suuremaid keelemudeleid ise ei ole treeninud, kuigi mulle tundub, et me võiks ikkagi soodustada, et eesti keelt seal võimalikult palju oleks ja seda parandada, et Eesti inimesed saaks seda paremini kasutada, eriti kuna meie põhiseaduses on veel keele hoidmine ja kultuuri hoidmine, et see on kindlasti tähtis teema. Aga Pactum on 6 aastat tagasi asutatud, meie kliendid on maailma suurimad ettevõtted ja me automatiseerime nende ostuosakondi. Hästi palju väikest paberitööd, kas osta sealt või sealt, kas veel kellegilt hinda küsida, lepingut koostada ja nii edasi, läbirääkimisi teha tarnijatega ja teeme seda suurimatele klientidele. Kõige väiksema kliendi käive on 5 miljardit, ehk siis meil ei ole Eestist ühtegi klienti ja 30 ettevõttega. Ja mulle tundub, et riigis on ka päris palju lihtsat tööd, mida on võimalik automatiseerida. Ja mulle meeldib veel see sellepärast, et ega see lihtne töö ei ole see, mis meile kõige rohkem meeldib. Et tegelikult me ei võta ka kellelgi midagi ära, mis neile meeldib, et see tundub olevat siuke võit-võit olukord ja seda peaks olema võimalik teha suhteliselt lihtsalt. Ja kindlasti hea meelega räägiks kaasa ja aitaks, kuidas me teeme seda suurtel ettevõtetel, kes on tihti, mõned neist on suuremad kui Eesti riik. Teine teema, mis mind väga kõnetab, on haridus. Ilmselt proua president ei tea seda, aga ma olin proua presidendiga samal ajal Tartu Ülikooli kõrgemas juhtkonnas. President siis oli nõukogu esimees, mina olin Tartu Ülikooli senatis doktorantide esindaja. Ja olen haridusega seotud olnud ja veel kirjutanud raamatu Matemaatika õhtuõpik, mis on üks Eesti enim müüdud populaarteaduslik raamat. Ja me oleme seal suures loomingukriisis, sest meie raamatu idee oli kirjeldada
matemaatikat hästi lihtsalt ja elule lähedaselt ja võib-olla ilma matemaatikata isegi, et kuidas me sellest aru saame. Aga nüüd meil on need robotid, mis tegelikult teevad seda veel paremini, siis nad räägivad spetsiifiliselt sulle seda ja me hakkasime seda tõlkima inglise keelde ja nüüd meil on loomekriis ja me võib-olla lükkame seda edasi sellepärast, et me ei ole enam kindlad, et see on vajalik ühiskonnale. Ehk siis AI-l on väga suur potentsiaal siin rahulikult kuulata, rääkida selles kontekstis, nagu sina mõistad, sinu tasemel, sinu näidetega ja mul on väga hea meel, et Eesti tehisintellekti hüpe idee pakkus ja ega me täpselt ei oska mõõta, täpselt ei tea, mis toimub, täpselt ei tea, mis on hea ühiskonnas ja hariduses, aga vähemalt selles suunas liikumine tundub väga mõistlik ja tore. Aitäh! Tere, Astra! Järgmine panelist, Astra Tikas, AI koolitaja, Aistra ja Aistra Idea Hubi asutaja. Ja tema kohta oskas AI öelda järgmist, et tegu on inimesega, kes on seisnud selle eest, et Eesti digiühiskond ei oleks pelgalt tehnoloogiline edulugu, vaid ka tark ja inimkeskne. Astra on olnud üks neist, kes aitab luua silla avaliku sektori, tehnoloogia arenduse ja kodaniku ootuste vahel, et andmepõhine riik teeniks päriselt inimest ning et tehisaru rakendamine looks mitte üksnes efektiivsust, vaid ka uut väärtust ühiskonnale. Ta on strateeg, mõtestaja ja suunanäitaja andmete ning tehisaru valdkonnas. Kõlab tuttavalt. Väga hästi kirjutatud. Tere kõigile, rõõm on siin olla ja kaasa rääkida nii olulisel teemal. See tutvustus oli väga kõrgetasemeline, ma ütleks, aga võib-olla lisaksin siit natuke teisest suunast, et miks ma võib-olla täna siin üldse olen, et põhjus on see, et ma 4 aastat olnud innovatsioonisektoris ja alustasin juriidika poolt kui entusiast ja ise soovisin ennast ära sertifitseerida AML ja GDPR teemadel. Olin plokiahela valdkonnas 2 aastat ja sealt liikusin edasi siis iseseisvate organisatsioonide valdkonda, mis on detsentraliseeritud iseseisvad organisatsioonid ehk DAO-d. Ja seal sai asutatud INO MTÜ, mis tegeleski siis selliste organisatsioonide juriidiliste ja tehnoloogiliste probleemide uurimisega. See teekond viis mind juba 2023 aastal Soome, kus meil oli väga huvitav üritus, oli Aalto Universityga ja seal ma rääkisin juba laval sellest, et kuidas AI ja detsentraliseeritud autonoomsed organisatsioonid siis omavahel teevad sihukese mõnusa sümbioosi ja kuidas meist saabki siis agentne ühiskond. Ja nüüd me oleme siis täna siin sellises hetkes, kus meie majandus põhimõtteliselt ühel hetkel näeb välja selline, et me lihtsalt lingime üksteisega seal pilves ja teeme sellega raha. Ja võib-olla me juba täna olemegi siin. Nüüd, kust ma sealt mõttest nagu edasi jõudsin, et kui me jõuame sellisesse süsteemsesse maailma, kus nii suured muudatused on toimumas, siis kes teeb neid otsuseid? Milliseid tehnoloogiaid me kasutame, kas need tehnoloogiad on eetilised ja kuidas on meie andmed kaitstud, need küsimused on nagu tulevad iga päev igast valdkonnast. Ja sealt ma jõudsin siis sellise momendini, et detsentraliseeritud AI on selline kontseptsioon, mida mina soovin, et me räägiksime sellest rohkem ja seepärast ma korraldan sellel teemal üritusi, küll aga ma koolitan siis mitte nüüd otseselt sellel teemal, aga automatiseerimine ja muidugi erinevad keelemudelid ja kuidas siis ikkagi päriselt aru saada, et millisel hetkel sa pead endale offline, ütleme, lokaalset AI strateegiat rakendama ja millisel hetkel siis võib-olla detsentraliseeritud rohkem ja millisel siis sa võid kasutada tsentraliseeritud strateegiaid. Ja see kõik käib ju andmete ümber, et Indrek muidugi saab sellest rohkem rääkida, kuidas täpsemalt. Küll aga küsimus, et kas slaidid tulevad siia taha ka või ei tule? Aha. Nii, ma vajutan siit siis. Okei, no see olen mina ja kes tahab tuttavaks saada, siis LinkedIn on ka siin olemas, paluti ette valmistada slaidid, ma ei tea, teised ei teinud, ma siis tegin, ma olin see tubli. Aga siit läheme edasi, et tegin sellise väikse siin siis aitas loomulikult ChatGPT 4o pildiga ja pildil on siis kujutletud seda, kus me täna oleme. Ehk siis Eesti on see robot, kes istub pilve peal ja kasutab AI teenuseid erinevaid.
ja noh, me võime siin võtta, et see on eraisik, see on ettevõte, see on riik, hetkel vahet ei ole. Me tegelikult kasutame siis erinevaid tehnoloogiaid igapäevaselt ja me sõltume siis nendest teenustest, mille tingimusi ja hinda muudetakse ühepoolselt. Ja minu küsimus teile on siin, et kas me tahame jääda sellisesse rolli. Ja siin nagu Kristjan mainis, et me ei pea hakkama keelemudeleid ehitama, see ei ole meie eesmärk, sest et eesti keel tegelikult on juba andmetega kaitstud. Aga mis on meie eesmärk, kuhu me võiksime rohkem siis ennast suunata, on see, et me võiksime rohkem kontrollida oma innovatsiooni ja seda, et kuidas meie andmed ja kellega on jagatud. Ja et me ei peaks sõltuma siis, võib-olla natuke tuleks siin selgitada, mis asi on API seal pildi peal. See on siis põhimõtteliselt selline väga lihtne linkimine, et kui sa tahad ehitada mingit tehnoloogiat ja kasutada mingit teist rakendust, siis sa seod need rakendused omavahel põhimõtteliselt sellise interneti toreda lingiga, väga lühidalt selgitades. Ja selleks, et siis kasutada, et mina saaksin siis Pactumi teenust kasutada, et ta Istra saaks Pactumi teenust kasutada, selleks on mul vaja API-t ja siis mina maksan selle API eest, vastavalt selle eest siis palju ma seda teenust kasutan, on ju. Aga mina ei saa otsustada, sest meil ei ole nagu lepingut tihtipeale selle andmekasutuse osas, et leping on tihti ühepoolne, et Kristjan saab otsustada, et kuule, et tead, mul läheb täiega hästi, et ma tõstan selle hinna praegu 10-kordseks, et tead, mul neid kliente jagub, on ju. Ja ehk siis ma olen tegelikult väga hea meelega kasutaks Pactumi teenuseid, aga mida ma öelda tahan, et detsentraliseeritud AI kontseptsioonis me näeme seda, et meil on rohkem avatud lähtekoodiga ja avatud selliseid mudeleid, rakendusi, võimalusi siis teha koostööd selliselt, et näiteks, et kui riik annab mingi projekti jaoks raha, siis toode, mida arendatakse, ei lähe lihtsalt jälle lukku mineva tootena kuskile niimoodi, et okei, tegime ära, vaid et see kood siis läheb avalikuks ja teised saavad seda ka kasutada, et see on nagu ühine teadlikkus. Ja hästi kiirelt lihtsalt käin siis läbi, et paluti panna kirja, et mida kohe teha, kuidas siis reageerida, kui olla ettevõtja või olla avalikus sektoris või mina soovitaks kohe, et palka üks inimene, kes tegeleb selle AI strateegiaga ja juhib innovatsiooni. Uurib, et kus päriselt saab teha asju nii, et sa ei pea maksma. Ja tee andmestrateegia, kvaliteetsed andmed on täna kuld ja siis loomulikult koolita, automatiseeri, kasuta AI agente. Et lihtsalt toon välja sellise mõtte, et kas meil on vaja nagu igal pool nõukodasid ja ekspertkodasid ja kõiki selliseid nagu toredaid positsioone. Et mina kasutan oma töös AI agente ja need töötavad väga hästi nõunikena. Aitäh! Aitäh! Ja 4. panelist on meil Indrek Sepo, kes on tehisintellekti konsultant ja TÜ Tartu Ülikooli andmeanalüüsi õppejõud. Ja tegu on siis inimesega, kelle töös saavad AI andmetel kokku andmed, analüüs ja mõju. Mõju sellele, kuidas me Eestis mõtestame majandust, arengut ja jõukust. Tegu on pika kogemusega andmeteadlase ja analüütikuga, kes oskab vaadata numbritest kaugemale ja küsida, mida need tegelikult meie inimeste elu kohta ütlevad ja veel olulisem, kuidas saame neid teadmisi kasutada targemate otsuste tegemiseks. Indrek, et sissejuhatuseks kohe sõna sinul, aga siit kõlas ka läbi see, et äkki me oleme AI teemadel veel pelglikud ja kardame natuke kasutada, et kui sa saad seda ka kuidagi laiendada, oleks väga tore. Osad meist on pelglikud ja hea sissejuhatusel jälle mina oleks 2 asja juurde lisanud, et parajalt paks ja parimates aastas. Ja tõepoolest, ma olen hariduselt üldse majandusteadlane, see on, keegi pole täiuslik, eks ole. Ja ma olen vaadanud seda tehisintellekti rakendamist nii erasektoris kui ka riigisektoris veel pool aastat tagasi olin ma riigi tehisintellekti programmi juht, aga siis hakkas keegi mõtlema, et mis on riigil pistmist intellektiga, on ju, ja enam ma ei ole. Aga täna aitan ma AI-d rakendada erasektoris ettevõtetel ja kui nüüd avada seda tänast teemat, et kuidas see meile kõik edukamaks saab meid teha, siis ma võin teile öelda, et tegelikult nii erasektoris kui avalikus sektoris seal on ikkagi olemas täiesti need ettenägelikumad rakukesed, kes on täna saavad arvu selle kiireloomulisusest ja kes on täna võtnud ohjad pihku ja panevad täistempoga edasi. Erasektori pärast ma nii palju ei karda, vaadake, seal on turusurve.
on turusurve ja kes hiljaks jääb, see surutakse lihtsalt välja. Riigisektoris on vaja veidike paremat sellist juhtimist ja veidikene nügimist. Aga ma tean, et ka riigisektoris on olemas täiesti asutused ja inimesed, kes aktiivselt selle valdkonnaga tegelevad. Nüüd, mis meil probleem või mis meil puudu on? Meil on puudu need tehisintellekti spetsialistid, nagu sa siin ütlesid, et palka AI-strateeg on ju. Aga neid AI-strateegia, neid on raske leida. Ja ma ütlen, et siin on täiesti põhimõtteline küsimus, miks neid raske leida on. Minu CV näeb väga hea välja, ma olen 10 aastat närvivõrkudega tegelenud. Aga kui aus olla, siis see suured keelemudelid, see uus generatiivne AI, see on ikkagi täiesti teistsugune tehnoloogia juba. Et ma võin öelda, ma olen 10 aastat tegelenud närvivõrkudega, kuid tegelikult on mul selle tänase, mida me nimetame tehisintellektiks, juturobotid ja nendega koos töötamisel ikkagi 2,5 aastat kogemust. Ja see tähendab, et tegelikult kellelgi ei ole rohkem. Spetsialistiks saab ikkagi nimetada inimest, kes 10 aastat on mingi valdkonnaga tegelenud, eks ole. Ja mida see tähendab meil ettevõtetele, aga ka riigile tähendab see seda, et me lihtsalt peame eksperimenteerima, et see laine, see tehisintellekti laine, see tuleb mõne aastaga meil praegu üle pea. Ta tuleb üle meie pea, tahame me seda või ei taha. Me peame lubama endale eksperimenteerimist, me peame lubama endale eksimist. Ja ma usun, et Eesti riik või Eesti ettevõtlus vähemalt on selles suhtes heas positsioonis, et ma loodan, et meil seda ettevõtlikku vaimu, eksperimenteerimist vaimu ikkagi täna on piisavalt, et me saame need väljakutseid vastu võtta. Ja mis on riigi ülesanne? On 2 asja. Esiteks riik peab ise, ma leian, et riigis on tegelikult neid kohti küll, mis mõtlemisvõimet vajavad. Või intellekti vajavad, et riik peab ise selle korraks läbi mõtlema ja enda teenused kvaliteetsemaks ja paremaks muutma. Kuid kui me räägime, et mis on riigi elanikkonna suhtes sellised väljakutsed, siis noored, nende pärast ma üldse ei karda. Need kasutavad kõik, aga minu ealised ja veidi vanemad, nende pärast ma veidikene muretsen, et need veidikene nügida ja togida ja teha neile võimalikult lihtsaks see tehisintellekti kasutusele võtmine, et meil ei tekiks uuesti digilõhet, nagu tekkis interneti puhul. See on 2. Ja 3. asi, võib-olla kui mõelda veidikene strateegiliselt, siis ma ikkagi usun, et siin mõne aasta jooksul me näeme seda, et osad ettevõtted hakkavad kokku tõmbuma. Ja see tähendab, et me peame riigina juba täna strateegiliselt mõtlema, et kas meie majanduskeskkond on selline, kui meil olemasolevad ettevõtted kokku tõmbuvad, saavad vähemate inimestega hakkama. Kas meie majanduskeskkond on täna selline, mis toetab uute ettevõtete tekkimist ja uute ettevõtete kasvu? Ma usun, et me oleme ka siin, ei ole me väga halvas positsioonis, et meil on see kogemus tegelikult olemas siin 20 aasta tagusest ajast, eks ole, kus kõik oli uus ja kõik olid uusi, kõik ettevõtted tekkisid ju siis alles. Aga võib-olla me oleme veidikene ka selliselt, veidikene mugavaks läinud, et peab uuesti läbi mõtlema, et kas meil on täna selline majanduskeskkond, mis toetab uute ettevõtete tekkimist, uute ettevõtete kasvamist. Aitäh! Jah, aitäh! Aga siit... Pelliklikkusest tahtsid, et ma ütleks midagi. Osad inimesed kardavad, jah, siis nad tuleb minu juurde saada. Jah, täiesti arusaadav. Aga siin tegelikult ongi, et on avatud just nimelt uks minu järgmisele küsimusele, et kas ja milline üldse saab olla riigi roll, proua president? Mu arust on riigiga nii, et kobigu jalust ära ja tegelegu oma asjadega. Nagu päriselt. Selles mõttes, et meie riik on osanud olla innovatiivne tänu sellele, kui sa teed lahti, ma ei tea, Eleringi kodulehe ja Maksuameti kodulehe, siis see teenustase, mis sa saad, on nagu üsna sarnane. Kui sa näiteks Prantsusmaal teed lahti Maksuameti kodulehe ja Ekvatööri, mis on siis nende energiajaotu üks nendest kodulehes, sest kohe aru, et need on väga erinevad. Et erafirma on ikkagi nagu väga palju rohkem võtnud kasutusele tehnoloogiat, aga Maksuametis käib ikka veel nii, et jätad sinna kirja ja seal on 80 miljonit inimest, kirjutab sisse, et siis võib-olla 6 aja või 2 pärast tuleb nagu mingi vastus, eks ole. Sa näed, et seal ei toimu mingisugust mehaniseeritud, automatiseeritud mingit sortimist isegi, eks ju. Aga elektrooniliselt ta kõik just on, kõik on nagu digitaliseeritud, võiks niimoodi öelda. Ja nüüd Eestis seda vahet ei ole ja riik, see, mida Eesti riik peab tegema, ongi see, et seda vahet ei tekiks mitte kunagi, sest see hoiab elus meie ärikeskkonna, see hoiab elus seda sama, mida e-residentuur tegelikult promob. Et on mujal maailmas inimestel mõtet teha siia mingi ettevõtte, sest et siin see keskkond nagu sobib ja kohal ei pea käima, eks ju. Et Eesti ei ole ju ainuke sellel turul, Aserbaidžaan on ka, aga keegi isegi ei tea, et Aserbaidžaanis on e-residentsus, sest selle ümber ei ole seda Euroopa turgu, eks ole, seda asja.
ja sellepärast mul ongi soovitus riigile, et tehku ennast korda. Et täna hommikul kuulsime Skys 1 ja me teame, mis kunagi juhtus Skys 2-ga ja seepärast meil täna see vanur peab kuidagi toimetama, eks ole. Ja jätku ettevõtjad rahule. Et meil on neid, kes üritavad, eks ju, teha ettevõtetele järeleaitamistunde tehnoloogia maailmas, see ei puudutanud veel AI-d, see oli umbes sellel ajal, kui sina oma ettevõtte olid nagu teinud ja siis ma üsna samal ajal, kui ma sinu ettevõttes käisin, sattusin ühele EISi tollel ajal veel teise nimega koolitusele, kus siis olid kokku tulnud Eesti ettevõtjad, neid oli sinna kutsutud, et aidata neil siis nii-öelda üle minna uuele tehnoloogilisele platvormile. Ja siis seal olid paar entusiasti, kes rääkisid, kuidas neilt saab treppi niimoodi tellida, et kodus joonistad ise valmis ja teha see teisest tagaukse juurest võtad vastu ja vahepeal polegi midagi teha. Ja ma tean ka, et tollel ajal oli Eestis ka üks mingi mootorrattajuppide tehas, mis toimis umbes samamoodi ja sellist asju oli. Aga saal oli täis rahvast, kes nagu vaatas täiesti nõutu näoga, et ei ma ei tea, need digispetsialistid, ta küsib suuremat palka, kui mu ostujuht nalja teete või. Ehk et tegelikult, mis on minu jutu mõte, õigus, osad ettevõtted tõmbuvad kokku ja surevad ära ja selles ei ole mitte midagi halba, see on jumala normaalne, sellepärast, et siis nad vabastavad nii tooraine kui inimesed märksa tootlikumaks tegevuseks ja selles mõttes minust ei ole mõtet riigil üritada nagu pikendada, tegeleda turul nendega, kes täna ise on otsustanud, et nad ei taha ja see on nende õigus. Neid ettevõtteid tihtipeale rannivad inimesed, kes on seda 30 aastat teinud. Neil on õigus teha sellega, mis tahavad. Aga meie asi on see, et riigis püsiks normaalne ärikeskkond ja et need, kes tahavad teha kaasaegselt asju, saaksid seda teha. Ma mäletan, kunagi küsisin sinu käest, et kuule, miks need Walmarti, nagu need inimesed, kes sinna tahavad mune müüa, et miks nad selle sinu lolli juturobotiga tahavad rääkida, ta üsna rumal tollel ajal ka. Ja siis Kristjan vaatas mind nõutult, ütles, et tead, enne ei rääkinud nendega üldse mitte keegi. Ehk me peaks vaatama, et meie riigis ei oleks sellist olukorda, kus inimesega ei räägi üldse mitte keegi. Ja et riigi teenus püsiks nagu enam-vähem sellel tasemel, mida inimene nagu eeldab, et ta saab sealt erasektorist ka tehnoloogilises vaates. Aga muus osas hoidku jalust eemale, päriselt. Indrek. Ja on siiski üks koht, mis meil, ma tean, et on see lemmikteemasid, aga mida sa mainin, et üks koht, mis riigi käes on tegelikult täna on haridus. Haridus küll, jah. Ja sinna täpselt nagu tuli tiigrihüpe tuli, et me peame sinna panustama. Ja täna järjekordselt ma ütlen, et hariduses on tekkinud selline ebavõrdsus, hariduslik ebavõrdsus. Õpilased juba teavad AI-st, aga õpetajad veel ei tea. Aga see ei ole ju oluline. Selles mõttes, et minu arust vaata hariduses murra aju ära, et mida noortel õpetada, et 30 aasta pärast niikuinii seda neil vaja ei ole, mida me täna nagu teame. Aga neil on igal tehnoloogilisel tasemel, nad peavad inimene oskama olla. Teise inimese suhtes nagu inimene, mis üksiti on meie ainus konkurentsieelis. Ma arvan, siin saalis on ka inimesi, kes on mind kuulnud palju hariduskonverentsidel seda rääkimas. Las me õpetame seda, mida me päriselt oskame, kuidas olla kaastundlik inimene, kuidas lugeda teise inimese kehakeelt, neid asju on ju, kuidas rääkida läbi mõnikord ka inimesed ühes toas, eks ole, ja nõnda edasi, sest vaadake, noored ei õpi seda enam nii, nagu meie õppisime, kui me tited olime, lihtsalt pidid rääkima, eks ole, poes ja ma ei tea, lennujaamas ja mujal. Las see tehnoloogia olla, sellega nad saavad ise hakkama. Ja, aga siin on see oht, hästi kodaks võtta nagu seda sõnumit. Aga ma just mõtlesin ka, hiljuti, mul laps läks kooli ja mõtlesin, et mis on seal talle vajalik oskused ja siis mõtlesin, et vaata, et inimene olemine ja pehmed oskused ja niisugused asjad, aga siis ma jäin edasi mõtlema, et aga 20 aasta pärast tuleb koju, kes ei viitsi mingi boyfriendi või sõpradega jäänud, suhtled chat-GPT-ga, aga loodetavasti päris nii hulluks ei lähe kasvada. Asi on juba tegelikult praegu päris hull. Aga ma seda ei tahtnud öelda. Seda võite kõik internetist guugeldada, kui hull asi on, aga tahtsin lisada, et see riigi roll kindlasti tahaks, et see jääks ka õhku see ilus mõte, et riigi roll ikkagi võiks olla suunav ja investeeringud. Et meil on siiski Euroopa Liidu rahasid võimalik taaskord rakendada, kui me paneme oma portsjoni sinna sisse, koostööprojekte teha. Kogu see osa on, ma arvan, riigi jaoks ülioluline, rahva jaoks, ettevõtjate jaoks ja et seda rolli kindlasti unustada ei tohiks ja väga paljud ettevõtted on ju täna sellises kohas, kus neil on väga head ideed, nad tulevad ülikoolist, neil ei ole kapitali, kelle poole siis pöörduda, et kõik need startupi toetused, EISi toetused, see peab jääma. Ja, Kristjan. Mina kahjuks ka pooldaks proua presidendi arvamust, et ma ei ole kindel, kas see on nagu vajalik, et kui nad loomulikult ei ole mõeldud nagu
hariduslikul eesmärgil toetused, et sul on mingid lisavõimekused ja asjad ja nii edasi, aga ettevõtete toetust nagu mina ettevõtjana ei soovi, et oleks rohkem mingisuguseid programme, kus saab raha ja nii edasi, et kui investorid ei ole nõus raha andma või kliendid ei ole nõus raha andma, siis parem ei ole seda asja üldse tehagi. Siis on juba tark otsus see kinni panna ja teha midagi muud. Et see on ikkagi puhas kapitalistlik mäng, milles kapitalism ise on nagu efektiivsem ja parem kui riik. Ja kui mul oleks valida, et kas maksusüsteem jääb samaks või et ma saan muutub ja ma saan toetusi, siis ma kindlasti ei tahaks, et riik hakkab majandama ettevõtteid või toetama. Ja ma võib-olla... Aga kas sul on uuemaid andmeid, et sellest tegevusest on kasu? Ma kardan, et uuemaid ei ole, sest ükskord nad tegid selle analüüsi, et nad võtsid niimoodi, siis nad ei olnud veel EISA, et nad võtsid need ettevõtted, kes olid saanud nende käest toetust ja need, kes aplikeerisid, aga ei saanud. Ja 5 aasta pärast ei olnud ekspordi näitajates, tööjõu näitajates ega üldse mitte kuskil mingit erisust täheldada. Ja ma arvan, nad ei ole vist korranud seda uuringut, minul ei ole uuemad igal juhul ette jäänud enam. On sul mingeid andmeid? Ma võib-olla tahaks... Ma saan aru, et andmed on kuld, kvaliteetsed andmed on eriti head. Mul hetkel ei ole kvaliteetsed andmeid pakkuda, aga mida ma tahaks rõhutada siin, et kui me vaatame riigi rolli ühiskonnas, siis see ei saa olla lihtsalt see, et okei, laseme lihtsalt... Ma ei taha siin öelda, et me hakkame majandama ettevõtteid, ma ei räägi sellest, ma räägin pigem sellest, et need inimesed, kes tahavad katsetada, et neil oleks turvaline keskkond mingit asja katsetada, sest et see ei pruugi alati õnnestuda ja millised on sinu riskid, mis sa sinna inimesena sisse paned. Sul peab olema teatud koht, kus sa saad kasvulava ja siin ma ei taha rääkida lihtsalt sellest, et anname raha ja sina saad oma äriideega edasi minna. Ma tuleks tagasi siin avatud andmete juurde, et miks meil ei ole Eestis sellist, tegelikult muidugi majanduskommunikatsiooni inimesed juba seal valitsuses ühesõnaga just ja digiministeerium on meie uus asutus, jah. Mul on raske sellega harjuda. Seal juba asjadest räägitakse. Meil on homme vist on tulemas ka inimkesksete andmete konverents. Ehk siis, mis on selle teema, mida ma enne ütlesin, et kuhu ma tahan jõuda, on see, et kui me võtame eeskujuks avaandmed ja nende kasutamise ja nende peale ehitamise ja võimalikult avatud koodi produtseerimise, siis see on see koht, kus riik saab panustada. Et ma ei arva, et Eesti riik peab nüüd siis kõik digitooted ise valmis ehitama, mitte nii, aga on võimalus näiteks otsustada strateegiliselt, et oletame, et 15% või 10% mingitest toetustest lähebki selleks, et siis avatud koodiga tooteid toota ja sinna saavad tulla siis katsetama kas väikeettevõtjad, suured ettevõtjad, kes iganes ja niimoodi sünnib innovatsioon. Sellepärast, et see, mis lauale pannakse, seda saavad ka teised kasutada ja see on kasulik nii Eesti riigile kui ka nendele, kes tahavad Eestisse investeerida. Sa ütlesid, et peab olema turvaline koht, kus katsetada ja eksida, et ausalt öeldes 90-ndatel siia majandusellu sukeldunud inimesena ma leian, et ongi turvaline koht ja pankrotti minemine ja ebaõnnestumine ka jumala normaalne tegevus ehk et see veel puudub, et ma arvan, et ettevõttel peab olema ka turvaline liivakast, kus jumala eest, eks ju, kõik ta enda riskid on maandatud, oma nahka ei peagi turule tooma. Et ma arvan, see ei ole päris niimoodi, et kus ma olen nõus on see, et riigil on palju andmeid ja riigil võiks olla selge strateegia, kuidas neid andmeid saab siis erinevalt rollides, kas teaduse tegemiseks või me ütleme, et neid asju saab ainult teaduse tegemiseks, aga neid asju saab äri tegemiseks ka. Et näiteks geenivaramu on üks selline kontekst, kus meil on see asi hästi läbimõeldud ja seadustesse ka vormitud ja kui omal ajal olid nii, et tiigrihüppe ja see geenivaramu asi olid nii, et üks oli Linnari asi, teine oli minu asi, siis mingil hetkel kadus vahe täitsa ära. Täna me räägime tegelikult ühest asjast, eks ole, kõik on nagu andmed. Et me võiks ise vaadata, kuidas me seal seda asja oleme nagu loogiliselt lahendanud ja kõigi teiste andmetega, mis meil on, täpselt samamoodi nagu toimida, olles ise juba ükskord nagu Greenfieldis selle asja hästi korda sättinud. Ja praeguse viimase AI revolutsiooniga on huvitav see, et andmed ei pea enam olema isegi struktureeritud. Et tegelikult riigi roll teha avalikuks võimalikult palju raamatuid, ajaleheartikleid, protokolle, tekste, ükskõik mis kujul, niimoodi neid oleks võimalik tarbida ka ettevõtetel ja muudel asutajatel. Sellel on juba praegu väga suur võlu. Ja Eesti ei ole halb siin olnud, et Eestis on päris palju artikleid Wikipedias eesti keeles ja raamatuid on digitaliseeritud ja eesti keele korpused on päris okeid, aga et nende väärtus on osutunud palju tähtsamaks praegult, kui algul tundus.
ja mulle tundub, et järjest tähtsamaks läheb, et miks mitte ka pildid ja videod ja et see minu jaoks ikkagi suhteliselt frustreeriv, et mul ei ole võimalik vaadata Eesti mingit dokumentaalfilmi, mitte kuskilt isegi ükskõik kui palju makstes. Et tegelikult võiks see olla rohkem kättesaadav mingil kujul. Ma toon ühe huvitava näite siin, kui sa rääkisid sellest, et kuidas tekstide roll on saanud tähtsaks, eks ole, et kes oleks osanud 5 aastat tagasi aimata, et täna on meil tehisintellekti niisugune juhtasutus on Eesti Keele Instituut. Et meil on Eesti Keele Instituut, mis tegelikult on tehnoloogia juhtasutus täna ja põhjusega on seda, sest et nad on väga head tööd teinud selles valdkonnas. Olgu, aga kui me räägime siin riigi rollist ja sellest, et riik võiks eemal olla, väga paljud küsivad, aga mis saab privaatsusest, mis saab andmekaitsest selles olukorras? Seda ma ju ütlesingi, et millised andmed, kuidas on tarvitatavad, et see peab olema selgelt reguleeritud ja kõik, kes neid andmeid nagu loovad, peavad neid reegleid täitma. Aga siin on üks oluline risk, et kui vanasti reguleeriti nagu eesmärki, näiteks öeldi, iga arst, kelle kabinetis on mingisugused perfokaartidel mingid asjad, Nõukogude Liidus öeldud, aga teistes riikides öeldi, see peab vaatama, et need ei satuks nagu juhuslikus kohas kellegi kätte, et nad oleksid nagu turvaliselt hoitud. Aga ei öeldud, et see peab olema rohelises seifis punase toaga ukse taga nagu kinni. Nüüd millegipärast, kui me räägime nendest digiteeritud andmevarast, siis hästi tihti kipume protsessi reguleerima ja ütlema just nimelt seda, et see seif peab olema roheline, uks peab olema punane ja nõnda edasi. Et minu arust me siin samamoodi peame tegelikult ütlema selle oma eesmärgi välja. Andmed peavad olema turvaliselt hoitud, klass 1, klass 2, klass 3 andmed, seal on turvalisuse mõiste on erinev, eks ole, aga sina pead teama, kuhu sinu andmed liigituvad, ise nende turvalisust tagama ja vaatama, et need reeglid oleks täidetud, et keegi ei tule seda protsessi kontrollima. Ja mul väga nõus ettevõtjana ja mulle isegi meeldiks, kui seal oleks korralikud trahvid, kui sa ei saa hakkama sellega, aga mind väga häirib, kui mulle öeldakse, mis ma tegema pean mingid auditid ja asju, millest üldse kasu ei ole päris turvalisusele ja see on nii suur. See ei ole nii suur kulu, aga kui neid kulusid tuleb kuskilt, tuleb 2% kulu juurde, kuskilt 2% kulu juurde, siis kui sa oled väga tihedas maailma konkurentsis ettevõtluses, mingi Ameerika ettevõttega, kelle neid ei ole neid kulusid, siis sul on raske nagu võidelda selle vastu. Ja tihti need nõuanded seal ei ole ka kõige adekvaatsemad, et vahel me teeme asju tegelikult turvalisuse ja privaatsuse mõttes halvemaks, sest nad ütlevad, me peame tegema sellist protsessi. Astra, sul oli mõtteid? See on, ma arvan, kõige keerulisem teema üldse, millest rääkida, andmekaitse, sest et nagu Kristjan, sa ütlesid, et ebavõrdne kohtlemine meil maailmas toimub regulatsioonide mõttes, siis, mis on tegelikult ju positiivne meie endi jaoks. Meie elame ju Euroopa Liidus, meie andmed justkui on kaitstud, kuigi siinkohal ma tahaksin tuua näite, et ma küll ei tööta Ülemistes, aga oletame, kui ma töötaksin Ülemistes ja ma pargiksin parkimismajas iga päev ja sõidaks autoga tööle koju. Seal on siis nüüd see andur. Ma ei saa enam piletit. Küsimus, kes võtab minu andmed, kuhu ta need paneb, kellele ta need edasi müüb, milliste andmetega ta need seob, sest Eestis on ju avaandmed, eks ole. Ja minu andmed, ma olen ettevõtja, täiesti olemas, isikukood täiesti võimalik saada. Lähen järgmisse kohta, lähen kaubanduskeskusesse, lähen parklasse, jälle loetakse minu autoregistri number, lähen ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ehk siis, ja need lokatsioon on olemas. Tahaks teada, et kuidas mina saaksin oma andmeid kaitsta, et seda ei tehtaks. Aga võib-olla me oleme hiljaks jäänud sellega. Aga minu arust on siin nagu see küsimus, et see ongi see sama asi, et kui teatud klassi andmed on ühtemoodi reguleeritud ja need on ühiskonnas kokku lepitud, et neid andmeid hoitakse nii, siis sa kas aktsepteerid seda või ei aktsepteeri. Ei meeldi, ütleme, et need on näiteks tõenäoliselt nagu mingisugused suhteliselt madala klassi andmed on ju, autonumbrid parklates, eks ju, kehtestame mingi reegli, et nad pead ära kustuma, ma ei tea, samaks õhtuks, eks ole, aitab küll. Just nimelt. On ju, et ärme lähe kehtestama, siis arutama kõigepealt, mis üldse on parkla, mis üldse on autonumber, et me kipume nagu üle seda protsessi nagu müstifitseerima ja las ettevõtja nüüd ise vaatab, kuidas ta need andmed ära tapab õhtuks. Ja kuidas me seda kontrollida saaksime, et ta need ära tappis? Ma arvan, siin on väga adekvaatne see trahvi mõte. Yeah. Meie andmed on mõnikord nii hästi kaitstud, et üldse enam ligi ei pea.
ja andmed on nii hästi kaitstud, et kui ma küsisin 2 nädalat tagasi Statistikaametist, et kas nad teeksid, nagu nad kõik need eelnevad aastad on mulle teinud, eestlaste vanuse palgaprofiili, et ma teaksin iga vanuse kohta, mis on keskmine mediaanpalk ja nii edasi. Nad ütlesid mulle, et palun, võivad teha küll, aga mul on vaja selleks õiguslikku alust. Mina ütlesin, minu alus on uudishimu, et neil ei ole midagi muud vaja. Ma olen veel läbirääkimistes nendega, et mis selleks õiguslikuks aluseks siis saab. No kuulge, kui me Statistikaametit ka ei usalda, et neil on vaja alust, et neid andmeid üldse puudutada oma käppadega. Teeme nii, et me usaldame neid, et nad neid andmeid kuhugile müüma ei hakka ja kui mina küsin täiesti agregeeritud andmeid, millega ma mitte midagi kellegi isiku andmeid ei saa kätte, eks ole, andke need andmed mulle. See on põnev vaadata, kuidas moodi eestlastel, kes rohkem teenivad ja kuidas see on ajaloos muutunud, et mis vanusegrupid teenivad. Nüüd saab huvitav olema, kui me nüüd lähme tagasi teemasse, tehisintellekti ja Eesti arengusse, eks ole. Saab huvitav olema see, et tavaliselt selliste tehnoloogiliste arengute puhul võidavad ikkagi kõige rohkem noored. Kas ka seekord? Ja see on huvitav küsimus, kas ka seekord, et ühtepidi ma usun, et võidavad ikka, sest et nemad tulevad täna neid muutusi ellu viima, nemad tulevad uute teadmistega, nemad teavad, mis on võimalik, nemad tulevad juba native'id tehisintellektis, eks ole, nad teavad, mis on võimalik ja mis on vajalik. Ma olen ikka toonud näiteid sellest, kuidas ma aastal 1998 olin oma esimese ettevõtte, me hakkasime tegema veebisaite. Ja tulid meie juurde kliendid ja ütlesid, et vot ma tahan saada lavendlilõhnaga veebisaiti, ma ütlen, vot seda ei saa. Aga ühel hetkel ma hakkasin tähele panema, et mõnda hästi lihtsat asja ei julenud nad küsida. Et lihtsalt ei juletud küsida, sest et ei teatud, mis on võimalik ja mis on võimatu. Mina juba teadsin, aga äri veel ei teadnud. Ja täna on tehisintellektiga veidikene sama lugu meil, eks ole, et meil on need noored olemas kusagil ühikates, kes teavad, mis on võimalik ja võimatu. Aga äri veel alati ja poliitikakujundus ja edasi veel tihti ei tea, mis on võimalik ja mis on võimatu. Nad ei oska neid õigeid küsimusi küsida, et kus kohta seda kasutamist saab. See on minu jaoks on see nagu järgmise mõne aasta selline võtmeküsimus, kuidas viia kokku need, kes teavad, mis vajalik on, nendega, kes teavad, mis võimalik on. Või kuidas need inimesed, kes teavad, mis vajalik on, need otsustajad, kuidas neile viia see teadmine, mis on võimalik. Ma usun, et äris, ma ütlen, ma näen oma töös seda igapäevaselt, eks ole, kuidas äri juba täna reageerib agressiivselt sellele, et riigis ka on osad tükid, kes samamoodi reageerivad, aga osad võib-olla vajavad veidikene sudimist veel. Aga minust ei pea sellega üldse muretsema, et alati on turul kokku saanud need, kellel on ja need, kellel on vaja. Juhtub samamoodi, ükskõik mis need vanused on ja nõnda edasi. See ei ole mingit tähtsust. Me oleme natukene teises olukorras kui tavaliselt, et AI võib küll teha eesti keeles nii, et paned täpid peale, paned R vahele ja siis on nagu äri, aga tegelikult on eraisik ja inimene on see, kes jääb kannatajaks juhul, kui ta ei ole innovatsiooniga siis sümbioosis. Sest et kui me täna, mida öeldakse AI kohta, on see, et ta võimendab sinu teadmisi, aga kui sa seda võimendust ei kasuta, siis võidavad need, kes võimendavad oma teadmisi. Ja mida mina olen oma koolituste korraldamisel tajunud, on see, et see sõltub väga palju indiviidist, et kas ta on avatud kohanema, kas ta on avatud õppima. Loomulikult üldiselt jäävadki, et see on ellujäämis reegel, et sa jääd ellu siis, kui sa kohaned ja õpid, aga ma tunnen seda isiklikult, et minu ülesanne ka siin täna on see, et ma pean inspireerima. Ma pean näitama, et kuulge, palun õppige, tulge kaasa innovatsiooniga, selle innovatsiooniga palun tulge kaasa, sellepärast et see muidu võib teile mõjuda ühel hetkel päris halvasti. No jaa, aga see kõlab nagu teatav paratamatus, mis sellise olukorraga kaasneb. Loomulikult on võimalik luua. Ei kuule, Astral on õigus. Astral on ju selles mõttes õigus, et vaata, kui leiutati traktor on ja siis jäi maal õudselt rahvast üle. Ütleme, tehnoloogia hakkas maale tulema, rehepeksumasinad ja traktorid ja läks sinnamaani välja, et kõik olid enne põllunduses tööl, pärast oli 3%, eks ju. Tõenäoliselt on 10 aasta pärast tööstuses ka 3%. Kogu see nassvärk tehakse ära mingi 3%-ga on ju. Aga nüüd, kui põllumajanduses see asi juhtus, siis oligi niimoodi, et keda huvitas, mis sai lihtsast inimesest, mitte kedagi. Lihtne inimene läks linna ja sai seal siis tööd tehases, eks ole, kus ka tootlikkus esialgu enne 60-ndaid ei võimaldanud seda, et ainult mees käib tööl ja tekib selline kodanline eluviis, eks ju. Ehk et tõepoolest, aga täna me ei pea selle pärast üldse muretsema. Just selle pärast, et meil on, me elame Euroopas, meil on sotsiaalsed turumajandused, meil on need ülekandemehhanismid, kuidas tagada see, et keegi päriselt, et see ei käi tegelikult teiste inimeste arvelt. Ja millest Astra räägib, ongi see, et kuskil on ka
ka see maailm, mis tegeleb sellega, et asi ei käiks teiste inimeste arvelt, eks ole. Kas ma olen sellega nõus, et peab püüdma iga 4 või 50-aastase inimese õpetada nagu moodsaks inimeseks, eks ole? Ma päris seda mõtteviisi tegelikult ei jaga, sellepärast, et kui inimese valik on mitte tulla kaasa, siis sotsiaalne turumajandus tagab selle, et nälga ta ikka ei suure, eks ole. Ehk et meil on siin teised need flexicurity mehhanismid, eks, mis on hästi tuntud 20. sajandi teisest poolest. Et selles mõttes ma olen nõus, et peab püüdma, aga ma siiski arvan, et turul peab selles maailmas olema oma koht. Ei, see on kulutulu küsimus teatud mõttes on ju, et kui palju me neid nügime, kui palju me neile muidu peale maksame. Nii, et see on veidikene kulutulu arvestuse küsimus. Ma olen täiesti nõus, riik ei hakka siin tegema mingisuguseid ümberõppelaagreid on ju, või neid, nagu siin Põhja-Koreas võib-olla, et saadame inimesed, kes ei ole AI-ga sina peal, paneme laagrisse ja õpivad välja ennem ei saa, kuni lapsed õpetavad ja seda küll ja lapsed õpetavad. Tahaks loota, et seda ümberõppelaagrit ei tule, ei seda nii hulluks asi ei lähe, aga meil on veidikene teatud mõttes, mõtleme meie, mida ikkagi peetakse tihti, kas see nüüd oli nii või olnud, ju ta ikka veidikene oli ka, mida peetakse meie eelmise hüppe põhjuseks oli tiigrihüppe, mis oli tegelikult, mis ei olnud päris turumajanduslik asi, mis oli veidikene riigijuhtide poolt kaasa löödud, et ma arvan, nad ülehindavad oma rolli. Ainus, mis neil tegelikult oli anda see tühi mänguväli, kus ei olnud avalikus sektoris, mitte muhvi polnud, eks ju, ja sai teha need digiteenused peale tehnoloogiatega, mis teised olid välja mõelnud. Et see riigipoolne, selles mõttes, kui sa mõtled, see esimese põlvkonna need IT-iiglased, need kasvasid tegelikult ju hoopis veidrates keskkondades. Need olid seal Tallinnas Küberis ja Tartus arvutuskeskuses, eks ju. Ehk et see ei olnud riigi abi, need olid riigi omad küll need asjad, tänapäeval kujuta keegi ette, et sul antakse moodsa seadme juurde, lastakse sul lapsed näppima, aga tollel ajal lasti. Riigi see tiigrihüppe on pigem, ma ütleks, propaganda element siin juures. See, mis võimaldas meil maailmal anda mõistmise sellest, mis Eestis toimib. Kui tohib, ma lisan siia lihtsalt väikese, ma olen kõigega nõus, mida me siin laval räägime, aga jah, vahel me tahame ühest äärmusest nagu teise liikuda, samal ajal tegelikult me räägime ühest asjast, on ju. Ja kus me täna paikneme, on see koht, et mida AI teeb, on ju, nagu sa alguses mainisid ka, et ta loob selle lõhe, on ju, ja see lõhe, me ei räägi siin ainult lõhest inimeste puhul, kes ei tea AI-st ja ei oska seda kasutada ja ei tahagi kasutada, neil on okei. Ja need, kes siis hullult kasutavad ja konsulteerivad ja teevad raha ja ärimehed ja nii edasi, me ei räägi sellest lõhest, me räägime lõhest ka ettevõtluses. Me räägime sellisest lõhest, et meil on väga suured ettevõtted, kes koguvad, kellel on meeletus koguses infot ja tänu sellele infole nad saavad tulla välja toodetega juba väga suurele sihtgrupile ja kõik lähevad sellega kaasa. Korporatsioonidel läheb aina paremini, väiksemad ettevõtted jäävad aina väiksematesse ja sellistesse kohtadesse, kus nad ei pääse sellele turule enam nii kergesti ligi. Ja oletame, et sul on väga hea idee täna ja sa tuled oma tootega välja ja järgmisel kuul tuleb OpenAI selle sama tootega välja. No kumb võidab, see on ilmselge. Ma korra mainiks, et see sama näide OpenAI on juba hea näide sellest, et ta on uus ettevõte. Temal oli paarkümmend töötajat, kui nad hakkasid väga head tööd tegema ja mina väidaks vastupidi, et mitte kunagi pole lihtsam olnud väga väiksest saada väga suureks. Et praegune maailm just võimaldab seda, et üksik inimene võib isegi teha suure ettevõtte, et praegu eeldatakse, et suudab üks inimene teha ettevõtte, mis oleks suurem kui Eesti kõige suurem ettevõte. Et ma arvan, pigem on see vastupidi, et kõik see, internet ütleme andis info ligipääsetavuse, aga need tööriistad ja selle tasuta mõtlemise annavad ka need tööriistad ja järjest vähem inimesi saab järjest kiiremini saavutada suurt edu. Et mingis mõttes kui koolisüsteemis me rääkisime pehmetest väärtustest, siis mina julgustaks ka sellisteid pehmeid väärtusi järjest rohkem nagu julgus ja pealehakkamine ja usk iseendasse ja tegemine ja katsetamine, mis on siis järjest väärtuslikumad tänapäeva ühiskonnas. Et kunagi oli see, et sa pidid tegema karjääri suures korporatsioonis, et sa ei saanud lihtsalt üksi 25-aastasena teha midagi ja luua mingit asja. Nüüd sa suudad seda teha. Parimad suudavad, et maailm on selles mõttes läinud just agiilsemaks ja kiiremini muutuvaks ja annab võimaluse rohkematele väikestele suurte vastu minna.
Oleme õudselt nõus sellega, sellepärast et ütleme, alati on käinud niimoodi, et suured on suured senikaua, kuni tuleb keegi väike, kellel on parem tehnoloogia ja siis ta üsna kiiresti tapab selle suure ära. Ja tänapäeval on see tsükkel ikkagi hästi lühike ja kõik venture on meil olemas, eks ole. Pluss peale selle suured ju üritavad ellu jääda sellega, et nad koguvad neid väikesi, aga tihti oska nendega midagi peale hakata, eks ole, hiljem. Aga minust ka sul on nii õigus. Jah, sa oled siit Eestist siuke väike poiss on ju, mina ka ei saanud aru, mis sa algul teed, aga sul on hästi suured ettevõtted, kliendid 6 aastaga, eks ole, täitsa muretu. Et selles mõttes ei tasu üle muretseda ikkagi, et minust riik peab tegema 2 asja. Tagama, et inimesed saavad käia arsti juures normaalselt ja et meil on sotsiaalne mobiilsus läbi hariduse alles hoitud. Ehk et meie koolid ja siin, AI-l on oma roll minu arust, et hoida kool atraktiivsena noorte jaoks, sest et vanasti oli veel see asi, et kui meie koolis käisime nagu Indrekuga on ju, siis oli nii, et sealt 10-aastane, siis kõik olid lugenud nagu Carsonit ja suutsid lahendada algelist ruutvõrrandit. Aga täna, mida 10-aastased teevad, see on jube erinev, mida nad teavad, on ju. Mõni teab jube hästi, kuidas see Elon Muski rakett sinna üles sai alla sinna tangide vahele tagasi, on ju. Teine on super mingis Vana-Kreeka, mingisuguse ajaloos, eks ju. Aga fakt on see, et need 10-aastased ei ole enam keegi, kellelegi ei sobi tegelikult selle aasta kooli õpik. Ja vaat siin ma näen tehnoloogial meeletut rolli, et lapsed saaksid õppida seda, mis nad tahavad selles aines, liikuda ühelt levelilt teisele, testida ise oma teadmisi tunnis, ehk et õpetamise peab asendama tegelikult selline toetatud õppimine. Fun fact, me käisime samas koolis. Aga täpselt, aga selleks, et õpetajad saaksid seda kasutada, et nad saaksid seda uut tehnoloogiat kasutada, me ikkagi peame ühel hetkel neile ka õpetama seda, kuidas moodi seda kasutada. Ma olen seda rasket tänuväärset tööd teinud muuseas oma jagu, ma olen käinud paljudes koolides õpetamas õpetajaid ja ma võin teile kinnitada, et nad on väga tänulikud peale seda, nad tõesti tahavad seda saada, tahavad seda teha ja ma usun, et nüüd siin selle TI hüppe käigus, et neil antakse sellele üha rohkem ja suurem võimalus selleks ka. Aga nüüd suurtest ettevõtetest tagasi tulles eelmisel teema juurde, et kui mina oleksin Eestis suur ettevõte, kes on 20 aastat ühte sama asja teinud, ma oleksin praegu väga mures. Ma oleksin tõesti praegu mures, sest et praegu on tehnoloogilise muutuse aeg ja kui sa oled ikka kuidagi jäänud kinni oma sellisesse, mis võib-olla töötaski 20 aastat väga hästi, siis tehnoloogilise murrangu ajal sa pead oskama ka muutuda. Ja see saab olema nüüd võtmeküsimus ja ma väidan, et see on ikkagi siin lähima on võib-olla 5 aasta küsimus, et kuidas nad suudavad muutuda, kuidas nad suudavad võtta uut tehnoloogiat kasutusele, täpselt nagu kui tuli internet, Tead, me võiks proovida isegi tuua analoogmaailma näiteid, et need ettevõtjad, kellel on need 20-aastased ettevõtted, mõistaksid. Et kui Eesti sai vabaks ja asus teele Euroopa Liitu, siis me lõhkusime ära oma vana Nõukogude tööstuse. Tegelikult Nõukogude Liit enam ei ostnud, polnudki midagi teha, eks ju. Siis me ennast erastasime ilma tingimusteta. Ja väga vähe erastasime direktoritele. Juhtus aga üsna vähe. Nüüd Sloveenia tegi täpselt vastupidi. Nemad sisenesid, neil jäid sinna need vanad direktorid. Nemad sisenesid Euroopa Liitu elatustasemelt selline 70% Euroopa Liidu keskmist, me olime 40, eks ju. Ja ütleme, täna me oleme, ma arvan, üsna võrreldavad tegelikult omavahel. Ja põhjus ongi see sama asi. Nendel jäid sinna etteotsa need inimesed, kes tundsid, teadsid seda tehnoloogiat, oskasid müüa neid kaupu nendel inimestele, kellel nad kogu aeg olid müünud. Ja oligi kõik, nii lihtne see oligi. Meil seda ei olnud, meil oli Greenfield ja see on see, millest sa tegelikult räägid. Aga mina isiklikult ei oleks väga mures. Et seda, et esiteks nagu paljud ettevõtted on ikkagi ka seotud läbi füüsilise maailma, olgu sa mingisugune Tallink oma laevadega või teed mingit toitu toodad ja uued ettevõtted on ise juba tehnoloogiliselt väga tugevad ja Eesti on ikkagi Euroopas täielikult esirinnas tehnoloogiliste ettevõtete ja kogu sellise arenguga. Ja lisaks siis sellele on Eestis ka väga-väga tugev üldharidus, mis on siuke baas, mille peale on lihtsam kiiremini õppida erinevaid asju. Et mina pigem olen kindlasti arvan, et Eestil läheb üle Euroopa Liidu keskmise selle murranguga. Ma olen pigem optimistlikum Eesti suhtes. Kusjuures vist keegi ei ole maininud, aga mainiks selle ära, et International Monetary Fund tuli selle raportiga välja hiljuti, kus siis toodi konkreetselt välja, et mis see majanduslik tootlikkus järgmise 5 aasta jooksul on Euroopa Liidus ja see protsent oli 1,1 ja Eesti oli alla keskmise ja põhjused, miks me siis seal alla keskmise olime, need põhjused olid selles,
et ei nähta, et Eestis oleksid hetkel piisavalt kõrged palgad esiteks, et oleks nii motiveeriv siis palgata AI-agente. See oli üks põhjus. Teine põhjus oli regulatsioonid loomulikult, see mitte ainult Euroopa Liit, vaid ka Eesti enda regulatsioonid. Ja kolmanda hetkel praegu jään vastu võlgu, aga mida ma öelda tahan, et kõik see AI buum ja see tunne, kuidas me sellest räägime, et nüüd hullult hakkame siin kasvatama seda raha, ja teeme vähem ja teenime rohkem, et see ikkagi sõltub konkreetselt sinust endast, kas see raha päriselt siis nagu alguses räägitud sai ja ehk siis see buum ja see hetk, kus me täna oleme, on, et võib-olla rahustakski mõned inimesed hoopis maha ja ütleks, et kui sa ei taha olla ettevõtja, kui sa ei taha olla selles buumis sees, selles tundes sees, siis rahulikult võtta puhkus 1,5 aastat, lapsehoolduspuhkus Eestis väga hea asi, kui on veel piisavalt vanust. Ja tule 1,5 aasta pärast, 3 aasta pärast tagasi ja vaata, kus me oleme, et siis me oleme nagu selle mõnusa seedimise juba ära teinud, me oleme jõudnud mingisse kohta, võib-olla meil on siis AI Foundation International loomulikult, just selle governance'i ehk siis jagatud vastutuse ja otsustamine ja kõik need probleemid, eetilise AI probleemid on, mis meil täna tsentraliseeritud AI-ga on. Võib-olla meil on siis juba välja kujunenud konkreetsed regulatsioonid, kuidas ja milles üldse tohib AI-agente kasutada, sest täna AI-agent läheb suvalisele veebilehele, scrapib sealt infot, loeb failid läbi, käib poes sinu eest ja nii edasi, et kes veel ei ole seda kasutanud, siis soovitan kindlasti neid asju kasutada, sellepärast, et ühel hetkel meil võib tulla regulatsioon, kus me mingites asjades enam ei tohi neid agente kasutada. Praegu on see testimise hetk. Ehk et 3 aasta pärast on rahvuslik AI instituut vastavalt Euroopa Liidu AI Actile risuks jalus, Kristjan, sul nagu selline lugu juhtub? Pigem vist ikka mitte. Kui just ei tule päriselt ohud läbi tehnoloogilise singulaarsuse, et see hakkab tõesti vajalikuks saama nii nagu mingi tuumaregulatsioon või biorelvale regulatsioon, aga hetkel see ei ole ikkagi veel seal ja ma ei usu, et praegu selleni jõutakse, eriti praegustes geopoliitilistes pingetes midagi rahvusvahelist saavutada. Aga mina isiklikult soovitaks kõigile praegust hetke just alustamiseks. Ma arvan, pole kunagi olnud parem hetk midagi ehitada, midagi luua ja ma ei mõtle, et ilmtingimata peab see olema ettevõtluses, kas või enda tööl teha mingit projekti, kus midagi väikest automatiseerida, midagi lugeda, midagi õppida. Et praegu on asi uus, asi areneb, tehke, leiutage, ehitage, ükskõik kust olete. Samal ajal on ta piisavalt võimekas täna juba, et ta aitab igat ühte. Ma tahan näha teda ühte inimest, keda ta ei aita. Ma ei ole teda veel näinud. Ma tahaks öelda seda, et ma siiski olen nagu natuke rohkem mures kui Kristjan. See tuleb sellest asjast, et see maailm, kus sina toimetad, on ju need noored ettevõtted, mis ongi dünaamilised, mille turg ei ole siin Eestis üldse ja keda tõesti Eestis on väga palju. Aga ma olen natuke nõus Astraga, et on ka lõhe. Et lõhe teisel poolel ongi nüüd need ettevõtted, kes ei ole suutnud ja ütleme sellest EISA koolitusest muud kasu ei olnud, aga minu nad koolitasid küll välja. Ma sain aru, et Eestis ongi päris palju neid ettevõtteid, kelle saatus on surm. Sellepärast, et nad ei tule kaasa selle tehnoloogiaga. Ja ettevõtte seisukohast ei ole see mingi mure, õnneks. Sellepärast ettevõtted tekivad ja surevadki ja tekivad uued ettevõtted ja see on ainult nagu hea, eks ole. Aga ma tegelikult arvan, et meil ei ole täna põhjust nagu väga muret olla, sest meil on üks probleem küll meie ettevõtluses, et meie ettevõtted on suuresti ühevanused, et kui sa vaatad nagu ma ei tea Rootsis, kus on hästi palju vana raha ja selliseid perekonnafonde ja kõike värki, see tasandub nagu mõnesaja aastaga välja, aga meil on niimoodi, et 30 aastat tagasi tegime, nüüd on kõik sellised minu vanused, eks ju, Hans Luik ütleb ettinud mägrad, eks ju, meie kohta ja nüüd ootatakse justkui neilt, et nad teeksid selle järgmise sammu, nad ei tee, nii et meil tegelikult on ettevõtluses struktuurne probleem, millega minu arvates me peame lihtsalt arvestama, et ta on, kas me sellega midagi teha saame, minu hinnangul ei saa. Me peame lihtsalt arvestama, et meil on endiselt vaja päris tugevaid tööturumeetmeid selleks, et nii-öelda kaitsta seda, keda riik peab kaitsma, ehk et kodanikku, ehk et oleks võimalik toime tulla ka sellistel murranguhetkedel, aga mitte minna päästma jumala eest neid ettevõtteid, sellepärast et siis sa tegelikult nagu aeglustad seda üleminekut tehnoloogilisemasse maailma. Ses mõttes on see hea asi selle turumajanduses, et ega tehisintellekti tulevad
võtta ettevõttelt turuosa ära, teine ettevõte, kes kasutab seda paremini, tuleb ja võtab selle ära, et üks ettevõte kasvab, teine kahaneb ja see on loomulik protsess ja kui see nüüd, igaüks peab ise mõtlema, iga ettevõtja, et kas teie tahate olla see ettevõte, kes nüüd paneb pillid kotti või tahate olla see ettevõte, kes uut tehnoloogiat kasutusele võtab ja sellest võitjaga välja tuleb. aga sellega ongi see mure, et tihtipeale riigid satuvad paanikasse ja hakkavad oma vanu ettevõtteid justkui toetama, justkui õpetama, et justkui et minge nagu sinna järgmisele tasemele, et muidu issand jumal, töökohad kaovad, pole hullu, tulevad uued ja paremad töökohad, et see on hästi oluline, mitte seda viga teha. Aga miks ma veel olen pessimist erinevalt Kristjanist, ongi just see, et ma vaatan, mis meie energeetikas toimub. Et meil nagu nädalast nädalasse on miinimum 4 saadet, kus mõnitatakse igasugust rohepööret, on ju. Aga samal ajal, nagu ma näen mujal neid ettevõtteid, kes ütlevad, et pange need kopid kinni, et kõik suured kontsernid on ju asunud teele, eks ju, sinna, et CO2-vaba energiat nagu tarvitada. Meie siin narrime tuulikuid, on ju. Jube vahva on kuulata, aga ma näen mujal ettevõtjaid, kellel ongi nii, et tal on meretuulepark ja seal kõrval on ammoniaagi tehas. Ja nii on juba 5 aastat ja täna hakkab ta järjest keerulisemaid molekule seal tehases tegema. Ja tehisintellekti on seal tehases ka küllalt selleks, et välja taandada neid kõikumisi. Aga meie siin ütleme, et kuna meie oma nina all ei näe, siis pole olemas. Ja natuke sama võib olla nende ettevõtetega, et nad ei näe Kristjani nina alla ja siis neil pole olemas. Mul tuleb meelde, kui need tuulikute navijatest rääkida, siis teate, mult on tihti küsitud, et millal saab tehisintellekt inimesest targemaks. Ma olen alati öelnud, et see sõltub inimesest. Aga tegelikult me oleme vist jutuga jõudnud sinna, et põhimõtteliselt on tegu võimalusega, see on võimalus nii uutele ettevõtetele, ka vanadele ettevõtetele, see on võimalus inimestele ennast arendada, saada targemaks, ümber õppida, elukestev õppe, kõik muud märksõnad, mis siin on olnud. Aga kas ja kuidas me lisaks sellele, et on niisugune toetav haridussüsteem meie noortele, kas ja kuidas me peaksime või võiksime seda haridussüsteemi veel muuta, et see lõhe oleks väiksem? Me peame lihtsalt harjutama, me peame proovima, me peame mängima need asjad. Ma ise õpetan ülikoolis ja mina muidugi nõuan oma tudengitelt, et nad AI-d kasutaksid. Ma mitte ei keela seda, vaid ma nõuan. Ma ütlen, et enne minu juurde ühegi küsimusega ei tule, kui on AI-lt küsitud. Esimest korda 10 aasta jooksul, kus ma olen ülikoolis õpetanud ja ennem tuli mul neid küsimusi ikka 10 tudengitelt, kes kuhugi seda klätte jäid. Ma ei saanud sel aastal mitte ühtegi küsimust. Mitte ühtegi. Aga kas ma oskan täna, olles võib-olla ikkagi üks varasemaid AI kasutusele võttid ja nii edasi, kas ma olen oma kursused piisavalt ümber kujundanud, et AI maailmas teha seda kõike? Ei ole veel. Ei ole mina ka, ma proovin muidugi, aga ma ei ole täna veel jõudnud selle tasakaaluni, et mida neile täpselt õpetada, et nad koos AI-ga suudaks andmeanalüüsi teha võimalikult hästi. Uues maailmas, kus nad AI-ga niikuinii koostööd teevad. Ma lihtsalt tahaks seda öelda, et koolisüsteem kohaneb ka ise väga hästi, kui talle seada lõppeesmärgi tingimused. Ja mul tundub, et me oleme pikka aega liikunud seal selles teises suunas, et ka nagu kontrollima hakanud protsesse, et esiteks meil tuleb iga natsaja tagant uus õppekava ja siis paljudes koolides ei nõuta, et õpetajad teeksid ka veel igaks aastaks selle töökava täpselt, aga paljudes endiselt nagu nõutakse. Aga mida ma tahan öelda on see, et siis me ei tee eksameid sellepärast, et protsess on nii hästi juhitud, et sul ei ole vaja lõpus kvaliteedikontrolli teha, justkui see ei tööta. Minu meelest võiks olla niimoodi, et koolid on palju vabamad tegema ise, eksperimenteerima, nagu sina ütled, las nad toimetavad ja katsetavad, head ideed jäävad ellu, pahad ideed surevad välja ja mina ei tea, mulle nagu tundub, et eksamid selles mõttes ei ole üldse halvad asjad, et tegelikult võiks iga aasta lõpus, aga sa ei pea tekitama lapses seda valget põlvikute hingevärinat, eks ju. Aga see tagasiside koht peaks olema vastupidi tihedam, et las iga kool teeb seda, mis ta tahab, aga aasta lõpus tekitame selle tagasiside võimaluse. Ja siis meil kaob ära see vajadus seda koolisüsteemi kuidagi ühtselt kuhugile kogu aeg niimoodi 100 ametnike kaupa suunata. Et jällegi seame lõppeesmärgi, vanasti oli lõppeesmärk see, et lapsed pidid saama lõpueksamid tehtud ja ülikooli mindud. Need olid head koolid, kust said ja need teised ei olnud. On ju. Aga seda saab tänases tehnoloogias mõõta sagedamini lihtsalt ja seejuures ilma kohutava närvivärinata. Mina muidu olen sellega ülinõus. Selle rakendamise üks probleem on siis see, et mida me soovime lõpus mõõta ja mida me mõõdame. Et ma juhtisin kunagi programmi, mille nimi oli arvutipõhine matemaatika, mis siis tegi eelduse, et arvuti on eksamil lubatud. Ja et milline peaks siis olema eksam
ja milline peaks olema õppekava ja mida peaks siis tegema, et sellist asja teha. Ehk siis sa ei saa enam küsida lihtsaid arvutusi, sul pole mõtet, sellepärast et süsteem teeb ära, et mida mina kui matemaatik doktorikraadiga, et ma olen kasulik, on ju, ettevõttele, aga mida ma siis teen? Ilmselgelt ma ei arvuta, ma ei võta ise integraale, ma ei korruta, seda teeb arvuti, et mida ma siis teen. Ja üritasime selle järgi siis õppekava seada, et kas on siis mingi analüüs või võrdlemine või kriitika või nii edasi. Ja nüüd, kus meil on siis aeg edasi läinud ja meil on mingi asi, mis oskab nagu mõelda ja kritiseerida ja võrrelda automaatselt. Ja kui me nüüd lubaks ka seda eksamil, milline peaks siis olema eksam? Ja et mis on siis see väljund, et mis siis mõõdab seda asja, et kuidas neid asju kasutada, see ei ole üldse lihtne probleem. See on väga-väga keeruline probleem. Aga see on palju huvitavam probleem kui kooli õppekava koostamine. Jaa, väga huvitav ja ma olen nõus, et see võiks seda olla ja sellele võiks keskenduda, et kuidas seda üldse mõõta, et milline võiks olla eksam, kui sa võid täielikult kogu internetti kasutada. Minul võeti, mitte kogu internetti, vaid AI-d kasutada. No, minul võeti põhikoolis igast ainest üks hinne alla, sest et minu käekirja pärast. See käekiri tuleb tunnistada. Meil oli algkool, seda me teame, aga see ei ole teema täna võib-olla, aga minu meelest on nagu see küsimus, mida sa küsid, on õigustatud, sest samal ajal täna endiselt ma tahaksin öelda, et me ei ole nagu sealmaal, et ma julgeks öelda, et need, kes lähevad arstiteaduskonda, ei pea olema ära õppinud DNA-d, RNA-d, valke, mitokondreid, eks ole, luustikku arstiteaduskonnas, ehk et ma ei julge öelda. Võib-olla ühel päeval on see ka, et sa ei pea kõiki luukõprukesi enam nagu analüüsima seal arstiteaduskonnas või siis koolis seda DNA ja RNA värki, eks ju. Ma ei tea seda, aga täna ma arvan, on meil siiski veel terve hulk mingeid mõõdetavaid asju. Siin on üks hästi oluline asi ja pange see lihtne matemaatika kinni. Me peame nii palju kui võimalik hoidma meie lapsed nii kõrge vanuseni kui võimalik, et kõik teed arstist kunstnikuni oleks neile lahti. Et see on see, mis on nagu see ideaal, on ju. Mis on täpselt need tehnilised parameetrid, see on palju keerulisem. Ja siin me saame kasutada loomulikult tehnoloogia abi, et ma ei tea, minul on väga hea kogemus sellega just, et ilma fine-tuninguta, ilma ütleme lisasätete kuidagi lisamiseta, ma kogu aeg kasvatan ennast, kasvatan oma lähedasi ja jõuan nagu uutesse kohtadesse, läbirääkimisoskused, kuidas ärikohtumisel, kuidas öelda, efektiivsem olla vaimselt, just mitte ainult sisuliselt, on ju. Kõik need igasugused suhteprobleemide lahendamised, konflikti lahendamised, see on asi, mis meil täna ikkagi võiks väga palju tugevam olla ka selles kooli võrgustikus ja siin ma tahangi tuua välja veel kord selle mõtte, et kui me räägime, et meil ei ole enam õpetajaid vaja, siis mina tahaksin öelda, et meil on väga vaja õpetajaid, inimlikke õpetajaid ja õpetajad, kes suunavad meid selles inimlikus suunas õppima inimlikke võimeid ja sealhulgas siis seesama süsteemne mõtlemine, ülioluline, loogiline mõtlemine ja tõesti see faktide mäletamine võib-olla vahel ei ole nii vajalik, aga ma ei tea, ma ei kujutaks ette, et ma ei peaks õppima ja mitte eksamit tegema või et mina eelistaksin teha isegi ilma AI-ta eksamite lihtsalt oma teadmiste baasil. Ma väga tahaksin seda teha, ma tahaksin kontrollida, milleks ma oleks võimeline. Et see on mulle natuke igav, kui ma neid nagu AI-ga koos teen neid asju, et ma pean tunnistama. Mis kõrgharidust puudutab, siis ma olen üsna kindel, et see ilus aeg, kus sa istusid professoriga ja nagu peaaegu nagu kolleegid juba seal 3.-4. kursusel istusite ja vestlesite, et see tuleb tagasi, sest teisiti ei ole nagunii võimalik enam aru saada, et kuhu maani me oleme arenenud oma iseseisvates õppimisprotsessides. Ja, võin kinnitada, et mul on olnud selline eksami kogemus just hiljuti, kus veebipõhine eksam, kõik inimesed aiti auditooriumisse ja õppejõud kandis selja taga, et see jumala eest midagi muud ei kasutaks, nii et kui seda keskkonda. Aga tegelikult aeg läheb halastamatult, et on selliste kokkuvõtvate mõtete hetk praegu, et võib-olla alustame seekord sealt poolt, et Indrek, ole hea, et kui sa peaksid nagu selle vestluse kokku võtma, kui sa peaksid ütlema, et kuidas meie Eesti inimestena siis AI abiga enda jõukust kasvatama nüüd asume. Ma olen riigis, aga ma olen täna ka erasektoris, siis mul on üks lähenemine, et see tehisintellekt ei ole nagu haamer, mis oskab ainult ühte naela lüüa või ma ei tea, Philipsi kruvikeeraja, milleks sul on täpselt õiget kruvi vaja, et seda oskab see asi keerata sinna sisse. Tehisintellekt aitab meid kõiki, aga aitab erinevat moodi meid kõiki. Ja minu jaoks see, mida
mida ma üldse ei alahindaks seda inimese üle, ma ei taha nüüd öelda kaljult allaviskamist, aga see üle selle nuki saamist seda, et mis meil täna veel ikkagi, teate, ma olen 2,5 aastat õpetanud, teinud tehisintellekti koolitusi ja ma olen veidike üllatunud, et täna on veel sellised algkoolitustel on täitsa turg olemas veel, aga on olemas ja minu jaoks on see sõnum igale inimesele, et teate, proovige, mängige. Ma teen võib-olla ise ka, ma arvan, et ma teen lähinädalatel teen nüüd ühe YouTube'is ühe tasuta koolituse ChatGPT üle 40-aastastele. Et alla 40-sed võivad osa võtta, kui nad suudavad tempot hoida. Et võite mu YouTube'is saab panna kiiremaks. YouTube'ist või võite Indrek Seppo otsida Facebookist või kuskil mind jälgida ja ma kuulutan selle varsti välja. Et lihtsalt hakata seda veidikene kasutama ja siis te ise, mida rohkem te kasutate, mu kogemus ütleb, et mida kauem on inimene kasutanud, seda rohkem ta kasutab. Et te õpite nagu ära, kus ta hea on ja kus ta ei ole hea ja laske ennast üllatada. Et siis te saate ise aru, kus kohas teil sellest abi võib olla ka tööasas, kuidas sa teid rikkamaks teeb. Aga ta ei tee ainult rikkamaks, ta aitab ka mitmes muus vallas. Et ma ei tea, kas oli nüüd täpne vastus su küsimusele, aga vähemalt ma teen nalja ka, igas paneelis peab üks nali olema. See nali ei ole tehisintellektiga seotud kuidagi. Teate, mees tuleb restorani ja läheb restorani pidaja juurde, et vabandage, mul ei ole toole. Restorani pidaja vastab, aga te panite ju ainult laua kinni, kas polnud nii? Aitäh. Astra. Väga lühidalt ütleks nii, et vähem turundust ja rohkem tegusid ja samal ajal rohkem turundust, et oma tegusid siis ka välja näidata. Siis lisaks sinna juurde veel selle mõtte, et õnneks Eesti on nii väike, et kui me hüppame rongi peale, seda vist kasutatakse päris palju seda mõtet, et kui me hüppame Tallinnas rongi peale ja tahame sõita, ütleme nii, et mõtleme, et läheks Tartusse ja siis järgmises peatuses saame aru, Tartu vist ei ole tegelikult see sihtkoht, kuhu ma minna tahaks, et mul tuli tegelikult siuke tunne, et äkki tahaks hoopis Haapsallu minna ja et ilm on seal parem, soodsamad tingimused, siis sa saad järgmises peatuses maha minna ja võtta takso ja minna ja kuidagi siis sinna lõpuks Haapsallu jõuda. Aga kui sa näed, et Haapsallu rongi ei vii, sa tahad ikka rongiga minna, siis tuleb see rongitee ise ehitada sinna. Ja ma arvan, et see võiks olla see mõtlemine. Aitäh. Kristjan. Imelik oleks samu asju öelda, millega ma alustasin. Ja ma siiski usun, aga võib-olla mõned uued ideed, mis tekkisid viimase 1,5 tunni vestlusest. Mis mulle rohkem meeldis, oli selline riigi poolt vaadatuna, et soodustada andmeid, aga võib-olla siis aru saada, et laiemalt andmed on ka mitte struktureeritud, et oleks rohkem eestikeelseid tekste ja raadiosaateid ja videosid ja panustada rohkem sellesse, et nendega tegeletakse ja me oleme selles olnud head ja ma arvan, me saame olla selles veel paremad ja soodustada seda, et meie keel ja kultuur oleks osa tulevasest globaalsest kultuuriruumist, mida luuakse mitte Euroopas. Et mulle meeldiks see, kui ma saan eesti keeles rääkida ka tulevikus kõikide süsteemidega ja siis meil on ka lihtsam neid süsteeme kasutada riigi paremaks tegemiseks ja ettevõtete paremaks tegemiseks. Et riik mulle tundub, et saab seda teha ja mulle tundub, et see on odav ja tundub, et väga hästi kooskõlas meie patriootliku meelega. Et see mulle tundub küll olevat üks lihtne asi, millele edasi keskenduda. Just väga nõus, et riik saabki seda teha. See on nüüd üks asi, mida riik saab teha, mida riik peab tegema. Ja siis loomulikult tavalised asjad, et nõus, et peaks, et põnev aeg on ja tuleb õppida ja ehitada ja seda nii indiviidi kui ettevõttena, kui riigina, et kindlasti on palju uusi asju avastada ja ehitada ja õppimine käib ka läbi vigade, nii et tuleb andeks anda, kui keegi midagi valesti teeb.
iseenesest on see nagu päris lõbus, et kui vanasti pidi selleks, et saaks CNC pingile juurde eestikeelse kasutusjuhendi, pidi tegema seaduse, keeleinspektsiooni ja siis seda käima kontrollimas ja siis trahvima ja kõike muud, siis täna piisab selleks, et riik teeb keelekorpuse kättesaadavaks. Et see on nagu jumalast piisav tegevus on ju, et ma tahakski nagu riigile alati öelda, et vaata, mis see miinimum on ja ole nii laisk, kui sa vähegi suudad. Ja teine asi on see, et kuigi alati tundub, et et homo sapiensi nišš tänu uuele tehnoloogiale jääb järjest kitsamaks, eks ju, jube meeleheide oli, kartulit ei saa maha panna, on ju, mingi masin paneb, võtab, on ju. Siis oli õudne meeleheide, oli see, et need masinad, eks ju, teevad tehastes töö ära, on ju, ludiidid lõhkusid neid, mis nad jaksasid, aga ütleme, selgus, et tegelikult ei ole hullu. Alati koos uue tehnoloogiaga homo sapiensile tekib mingisugune uus nišš ja see on järjest põnevam nišš ja järjest rohkem neid töid, mida see tehnoloogia, ka see tehnoloogia meilt ära võtab, ongi need tehnoloogiad, need asjad, mida keegi nagunii ei tahtnud teha. Meenutagem, keegi ei tahtnud nende Kristjani munamüüjatega seal suures poes rääkida, on ju, ja polnudki vaja selgus, eks ole. Ehk et alati jääb see homo sapiensi nišš, et mõned küll ütlevad, et me teeme kohe selle aju valmis tehisintellektiga, tegelikult ei tee, sellepärast, et arstid ja bioloogid pole teile öelnud, mis see aju on, me ei suuda seda lõpuni ära kirjeldada tänase päevani, kogu aeg avastame uusi molekuli, uusi interaktsioone ja asju, nii et nagu homo sapiensi nišš praegu küll kuskile kadumas ei ole, aga lihtsalt see tämmöne boring osa nagu kaob ära, mida varem tööks peeti. Mina vaidlen veidi vastu, me teeme selle valmis, ilma et ma aru saaks, mida me oleme valmis teinud, aga siis te pole aju valmis teinud. Sama funktsionaalsusega, aga vaadake, tehisintellekt mängib enamik arvutimänge paremini, kui mina täna mängin. Et ma ikka mängin, hoolimata sellest, et tehisintellekt seda minust paremini teeb. Et sellepärast ma ka ei karda, et inimestel tegevused ära kaoks. Oi, ma leiaks endale tegevusi. Selge. Aga aitäh kõigile panelistidele. Palun jääge veel hetkeks istuma, et me lõpetame ülekande ilusasti ära ja võtame veel 2-3 küsimust ka publiku hulgast, kui seal on. Aga selline sai siis tänane majandustund. Mis minu jaoks siit kõlama jäid, on see, et on tegelikult AI kui selline on võimalus, meil seisavad ees huvitavad ajad, kõike tuleb, kuigi meil kõigil tuleb õppida ja läbi selle need võimalused tekivadki ja kõike tuleb ise teha. Aga selline majandustund, järgmine majandustund juba 4. juunil, siis räägime haridusteemadel, nii et jälgige reklaami ja kohtumiseni järgmisel korral.